Ga'i'ch atgoffa chi, os gwelwch yn dda ar y dechrau fel yma, i ddiffodd eich ffonau symudol ac y gwneir y casgliad yn ystod y gwasanaeth. Diolch yn fawr i Tecwyn Jones am arwain y gân, a nid yn unig am arwain yn y gân, ond ein harwain hefyd i naws ein gwasanaeth, ac i Gwenan Jones am gyfeilio. Gweddiwn. Trawn ata ti'n tad yn gwmni cytun, yn gasgliad o bobl sydd am wneud gwahaniaeth. Dangosais ti mai dyma ein cenhadaeth, gwneud gwahaniaeth, mwyn i bobl eraill gael cyfle i ddatblygu, i gael gafel ar brofiadau fydd yn gwella ansawdd eu bywydau. Buos ti yn fentrus yn dy genhadaeth, yn barod i herio a chwalu ffiniau dy gyfnod, a maddau ni am beidio dangos yr un brwdfrydedd ar adegau. Gofynwn am dy help heddiw i ddefnyddio'r cyfarfod yma yn sbardun ein cenhadaeth ac i blannu ynom yr awydd i gefnogi cydddyn, a hynny trwy bob dull posib. Gobeithio'n fawr dy fod yma yn ein bendithion ni, yn ein ymdrechion ein dwylo. A gwyddom i sicrwydd mai un o'r hanfodion o fod yn ddilynwyr i ti, i ein bod yn edrych ar ôl dy bobl ath greadigaeth di. Diolch i ti am dy ofal troson ni, a chofiwn ninnau am eraill, a fesai'n dymuno bod yma gyda ni, ond nad oedd yn bosibl. Trwy Iesu Grist, amen. Wel gyfeillion annwyl, croeso cynnes iawn i chi gan Henaduriaeth Maldwyn. Yma i gapel Maen Gwyn Machynlleth, a diolch i chi am y croeso a'r paratoi a fu gan ferched yr ardal a'r capel hwn. Mae'n anodd credu bod blwyddyn wedi mynd heibio ers ein cyfle i ymweld â Henaduriaeth Môn, ond felly mae hi. Mae nifer o gyfarfodydd gwirfoddol ac eglwysig wedi hen ail gychwyn wedi'r pandemig, nad yw hwnnw wedi cilio, ac mae angen gofal o hyd. Gofal mwyn ein hunain a gofal am bobl eraill. Dyna pam mae'n bod yma heddiw. Mwynhewch y cyfle i gyd gyfarfod a byddwch lawen. Ond cofiwch hefyd wrth ddathlu ein bod yn cofio am holl angen dyn. Lle mae newid hinsawdd, hwnnw yn newid patrwm cyneuafu. Banciau bwyd yn anghenraid, nid yn le i fuddsoddi yr hyn sydd ganddo'n dros ben, ond yn gyfle i gefnogi pobl a theuluoedd yn ein cymunedau ein hunain. Dyna wir ddeall cenhadaeth. Wedi ni ddarllen yr emyn, wedi ni ganu hefyd yr emyn nesaf, mi fyddwn ni'n cyd-darllen y datganiad. Os ewch chi edrych amdano fo, fel i fod o'n barod ganddo chi, mae'r copïau ganddo chi eisoes. A newch chi aros ar eich traed wedi ni ganu'r emyn, mwyn i ni gael cyd-darllen y datganiad os gwelwch yn dda. Ac ydewch i ni rhoi sylw arbennig i eiriau'r datganiad yma. Yr emyn felly, a falle bod chi wedi ganio ar y dechrau, ond diolch bwys na chdi, rhowch eich enau dynddi hi, beth bynnag fyddwn ni'n gael. Felly yr emyn dwi wedi ddewis ydy emyn rhif 3. Ond tro yma, fyswn i'n hoffi chi fel cynulleidfa gyd ddarllen yr ail bennill am ni. Dwi'n hoff iawn o'r emyn yma. Dyrod y gariad i'n clymu, dy gariad fyddon ein plith. Dyrod y gariad i Gymru, bendithion, gwasgar fel gwlith. Dis gyn i ddeall o'r newydd holl ystyr cariad at frawd. Dyrod y gariad i'n clymu, dy gariad di. Mewn byd o newyn a thristwch, disgyn i rannu pob rhodd. Mawr yw dy gariad di atom, disgyn i garu un modd.
Dis gyn i ddeall o newydd, holl ystyr cariad at frawd. Dyrod dy gariad i'n clymu, dy gariad i. Rwan yn blant, biam i chi a'ch athrawon, darllen y pennill ola efo fi, os newch chi. Gwna ni yn lampau doleini, lle byddo twyllwch a thrais. Gwna ni'n gyhoeddwyr dy obaith, fel clywor bobloedd dy lais. Dis gyn i ddeall o'r newydd, holl ystyr cariad at frawd. Dyro dy gariad i'n clymu, dy gariad di. Datganiad Genhadol. Llawen hawn yr hwn a'n creo ac a'n galwodd trwy ei ddas. Down ni berthynas fyw antagnefol trwy fywyd, marwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist. Cyffeswn Iesu Grist fel ein harglwydd a'n gwaredwr, ac addolwn a gwasanaethwn mewn llawenydd. Credwn bod ein tad yn galw arnom i fyw efengyl ei gariad heddiw. A chyflwynwn ei bywyd mewn gwasanaeth i'r byd trwy arweiniad yr ysbryd glân. Dathlwn ei helodaeth o Eglwys Crist a mentwn ymlaen mewn ffydd yn ei gwmni ef. Ac eisteddwch. Ga i wahodd Dorothy Pyw o Gapel Maen Gwyn, os gwelwch yn dda, ymlaen i gyflwyno'r gwasanaeth dechreuol. Dwi am ddarllen y pnawn yma allan o'r Bible.net. Rhan o'r Efengyl Ioan, pennod 15, adnodau 1 i 5. Y wynwydden a'r canghennau. Fi ydy'r wynwydden go iawn, a Duw fy nhad hi ydy'r garddwr. Mae'n llifio i ffwrdd unrhyw gangen sydd heb ddwyn ffrwyth yn tyfu arni, ond os oes ffrwyth yn tyfu ar y gangen, mae'n trin ac yn tocio'r gangen honno yn ofalus mwyn i ffwy o ffrwyth dyfu arni.
Dych chi wedi cael eich trin gan yr hyn dwi wedi ei ddweud wrthych. Arhoswch yno fi, ac arhosa I yno chi. Fydd ffrwyth ddim yn tyfu ar gangen, ond ei bai ei bod hi'n dal ar y wynwydden. All eich bywydau chi ddim bod yn ffrwythlon, ond ei bai eich bod chi wedi ei chysylltu am I. Fi ydy'r wynwydden, chi ydy'r canghennau. Os gwnewch chi aros yno fi, a minnau yno chi, bydd digonedd o ffrwyth yn eich bywydau, ond allwch chi wneud dim ar wahân I mi. Rhan o'r benod drydydd benod o cyntaf Corinthiaid, adnodau 6 I 9. Fi blanodd yr had, wedyn daeth Apollos i'w ddyfrio, ond Duw wnaeth iddo dyfu, dim ni. Dydy'r planwr a'r dyfriwr ddim yn bwysig. Dim ond Duw sy'n rhoi'r tyfiant. Mae'r planwr a'r dyfriwr eisiau'r un peth, a bydd y ddau'n cael eu tanu am eu gwaith eu hunain. Da ni'n gweithio fel tîm I Dduw, a chi ydy'r maes mae Duw wedi ei roi I ni weithio ynddo. Neu os mynnwch chi, dych chi fel adeilad. Cawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad, dyn ni'n diolch am y cyfle a'r fraint I gael dod I gapel Maen Gwyn Machynlleth ac I fwynder Maldwyn, y prynhawn yma, I ddathliad Genhadol, sydd yn achlysur arbennig ac yn gyfle I ni'r chwiorydd ddod ynghyd I foli'r arglwydd. Mae hefyd yn gyfle I gofio am y cenhadon hynny a dystio i'r Efengyl mewn ardaloedd pellennig o'r byd, ac I ddiolch I ti amdanynt. Cofia am y rhai hynny sy'n gwneud gwaith yn garol yng ngwledydd tlota a mwyaf bregus y byd heddiw, a hynny o dan gysgod rhyfeloedd. Ro heddwch rhwng pobloedd ac arwain y byd o afael gormes ac ysbryd rhyfelgar. Gweddiwn dros ein gwlad, a thros bawb sydd yn arwain a llywodraethu. Rho iddynt oleuni a doethineb, I ddefnyddio'i doniau lles gymdeithas. Helpa I hau hadau gobaith a chariad lle mae'r angen fwyaf. Mi rydyn ni am ddiolch am yr haelioni sy'n cael ei ddangos gan aelodau eglwysu yng Nghymru, a'r casgliadau sy'n cael ei gwneud bydd angen a thlodi. Diolch I ti amdanynt. Gad I ni gofio mai ti yw'r wir wynwydden, a ninnau yw'r canghennau. Ond hebo ti, ni allwn wneud dim. Cryfha ein ffydd o Dduw. Gyfynwn I ti fod yn y canol y prynhawn yma, fel y byddwn yn derbyn dy fendith a thgariad I gario ymlaen. Arwain ni a'n cynorthwya ni I dyfu yn ein ffydd, ac I dystiolaethu a gwasanaethu yn lleol, ac I estyn allan yn fyd eang. Gad I ni gyflwyno ein gweddiau tawel y prynhawn yma, am yr rhai hynny fyddent ymuno bod yn ein cwmni ac yn bresennol yma heddiw, ond yn methu oherwydd gwahanol amgylchiadau, megis poen a llesgedd, gweiledd a henaint, hiraeth ac anobaith. Rho dy gwmni ath gymorth iddynt wynebu'r yfori. Amser tywyll iawn fi arnom yn ystod y clo mawr pan oeddem yn gorfod hunan ynysu a chadw draw. Ond mi rydym yn diolch I ti o Dduw a'n bod wedi medru dod at ein gilydd unwaith eto heddiw, I ddathlu a llawenhau yn yr Efengyl, ac I fod yn hyderus a gobeithiol i'r dyfodol. Maddau ni am bob pechod a bai I therbyn, am y gyfynwn hyn yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist, yr hwn a'n dysgodd I weddio efo'n gilydd.
A un tad, yr wyt yn y nefoedd, sa'n teiliad enw. Gogledd y deyrnas, blered y wyllus, megis yn y neb, felly o'r edwyliad hefyd. Dyra ni heddiw ein barad benyddio, a nadau ni ein dyledio, fel mae Duw yn ein dyledwy, ac ac arwain ni o'r fyddiau, eith i'r gwared ni'r cadw, yn ysgrifo ti o'r deyrnas, a medd a'r gogonynt, yn oes Ysgol. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi Dorothy am eich cyfraniad gwersfawr a chwbl berthnasol i'r cyfarfod arbennig yma. Diolch yn fawr iawn i chi. Wel, rwan te, fy mhleser penna i rwan, falle pleser mwyaf cyfarfod, ydy cael croesawu disgyblion rwan, ydych chi mlwyddyn 4, 5 a 6? Ydych, na wedi cael hwnna'n iawn. Ac o ysgol gynradd lle hefyd? Na, broedd gen dych chi. O, da iawn chi. Maen nhw wedi cyflwyno eitem gerddorol i ni. Mi ddides i'n gwbl hyderus tu allan i'r capel a byddwn ni'n cofio'n union beth ydych chi'n ei ganu. Pethau bach neu pethau bychain? O, pethau bach. Wel, dych chi ddim yn blant bach. Ond ar ôl deud hynny, i mi ac i ni, mi rydych chi'n blant bach anwyl dros ben. Felly gaich gwahodd chi i ddod yma i gyflwyno. A mi gewch chi wybod, dych chi eisiau gwybod rwan pwy sydd wedi bod ni hyfforddi nhw? Ia, reit, oce. Heledd Besant sydd wedi bod yn ei hyfforddi nhw. Bydwch a clapio eto, rhaid ni'n siŵr eto, nachden. Ac wrth yr offeryn, fe fydd Caryl Morgan. Mi ddydau air bach wedyn. A pidwch a brysio oma ar ôl i chi orffen. Arhoswch nhw chi.
Wel, diolch i chi am ychwanegu at lawenydd yn cyfarfod ni, a'n gwasanaeth ni hefyd. Ac dymuniad y dathliad yma ydy cyflwyno i'r ysgol trwyddo chi y Beibl yma. A da chi gwnewch ddefnydd ohono fo. Mae'r cydnabod i cyfraniad nhw tu mewn y fanau. Rwan, fy mheser mawr i ydy cael cyflwyno hwn. A beth i denw di? Daisy. Daisy, cera hwn yn ôl i'r ysgol. Cera hwn ôl i ystafell y brif athrawes, a dweud yn bod ni'n ddiolchgar ofnadwy i chi, ond i'r ysgol hefyd, am ganiatáu i chi ddod yma. Diolch yn fawr. Cer di nôl i fan. Fel y gwelwch chi, dwi wedi gofyn iddyn nhw aros eto. Na, dydyn nhw wedi ganu eto, ond da ni'n ddiolchgar iawn iddyn nhw. Ydych chi'n dod yr un? Ie. Ond mae'n well mi ofyn gyntaf. Mae nhw'n wedi gynrychioli Maldwyn, na chden. Dych chi wedi bod yn Steddfod yr Urdd? Wedi bod yn... Be nath rhywun eich cyn o chi? O, ia, reit, ond bedo? O, henfeirniad sal, mae rhaid. A iawn chi, beth bynnag. Daliwch chi a ganu. Mae'n dod â llawenydd i fywyd rwy'n cofiwch. Daliwch chi ati i ganu. Ydych chi'n gweld y llaw ysgrifen eich hun, mae'n gomon dod i gyfeillio. O rwan te. Mae un o aelodau'r capel yma, sef Mary Pierce, wedi bod yn hael iawn, mae wedi bod yn feddylgar iawn. Ac mae hi wedi rhoi anreg bach. Dim i chi'ch dwy chwaith, dwi'n meddwl yna, ond i bob un o aelodau y parti yma. Na, ych enw chi dwi wedi gael, a felly eich enw chi dwi'n gyhoeddi. Mae'n wir drwg yna i. A dwi'n siŵr na'ch gwaith chi ydi, ond jyst bod chi ddim isio cymryd y clod. Dwi'n iawn, ferched? A ni'n meddwl rai. Felly diolch yn fawr iawn i Mary ac i'r merched te, am fod mor feddylgar a threfnu bod hyn yn digwydd. Felly, wrth fynd i'r lle rwan, sa chi wedi cael ei clap i Mary a'r merched te, am feddwl? A mae'n neges o'ch chi ar y bocs. Dwi'n wedi rhoi 3 i chi, 1 bob un i chi. Diolch yn fawr iawn i chi'n am blant. Cofiwch chi ddweud bod chi wedi gwneud enw da i'r ysgol. Rwan y casglyddion. Newch chi godi llaw, mi gael gweld lle ydych chi? Ydych chi fan ar ddechrau. Yn ystod yr emyn nesaf, mi fydd y casglyddion yn dod o amgylch. Cofiwch beth i'n bwriadau ni fel dathliad. Ydy bod o gymorth i bobl eraill sydd wir angen yn cefnogaeth ni. Felly, gai ofyn i chi droi rwan, os gwelwch yn dda, at emyn rhif 5. Emyn rhif 5 yn eich taflen. Gan ofyn i chi unwaith eto, newch chi gyd ddarllen hefo fi, os gwelwch yn dda, pennill 2 a 3. Gwilym hiraethog bua'r geiriau ar y dôn Dennis. Cyd ganwn foliant rhwydd. Yr arglwydd gweddus yw. Y nerth ein hiechyd llawen hawn, mawr ydyw dawn ein Duw. O deuwn oll ynghyd yn unfryd gerddi fron. Offrymwn iddo ddiolch clai mewn salmau llafar llon. Cyd uned tonnau'r môr ei mawl i'n ior o hyd. A'r hoed y ddeiar fawr a'i phlant o goniant iddo i gyd.
O plygwn bawb ei lun, o flaen ein brenin mawr, a ddolwn ein dyled yw, rhy marnon byw bob awd. Gai wahodd y ddwy ohonoch chi i ddod ata i'r set fawr i fama a Beryl Fawn yn gwmni ni hefyd, os gwelwch yn dda. Da ni newydd ganu o deiwn oll ynghyd. Ewch chi eistedd gyfeillion. Ewch chi eistedd. Da ni newydd ganu o deiwn oll ynghyd yn unfryd ger ei fron, a gawn ni felly droi at yr arglwydd mewn gweddi. Ein tad, ein harglwydd Iesu Grist, gwn dy fod ti yma'n bresennol yn ein plydd, oherwydd mae awyrgylch arbennig yma. Ond rwan da ni'n gofyn yn garedig i ti, bendithio yr offrwm. Bendithio ar hau hynny sydd wedi rhoddi, sef yr rhoddwyr. A bendithia hefyd
y casgliad arbennig hwn, sydd yn mynd i fod yn help mawr i eraill, i brosiectau drwy wahanol ran o'r byd, ac i unigolion sydd yn gweld goleuni ac yn mynd i weithio dros y deyrnas. Bydded o Dduw yn erth ac yn gymorth, a chyfyd yn hawdd i'w gael. Derbyn ein diolch, a bydd gyda pawb ohonom, a diolch eto i'w ein rhan, mwyn enw. Amen. Diolch i chi am eich rhoi hael iawn, fyswn i ddweud. Diolch yn fawr iawn i chi. Mae yna nifer ohonon ni sydd yma heddiw wedi gwerthfawrogi cyfraniadau Sarah Morris a Carys Davies a'n cysylltu ni trwy Zoom wrth gyflwyno astudiaethau Beiblaidd. A chawsom gyfle i adnabod cymeriadau ac i drafod agweddau amrywiol o'r Beibl, ac i glywed sylwadau gwerthfawr gan y criw y cawsom gyfle i drafod â nhw mewn casgliad o ffug ystafelloedd. Mae'r ddwy ohonyn nhw yn dal wrthi, yn paratoi ar ein cyfer. Ar ran y merched, a'r rheini o sawl rhan o Gymru, diolch yn fawr iawn i ti Carys a Sarah, a plis ni di ddeud wrthi bod ni wedi'w diolch iddi heddiw. Da ni wir yn gwerthfawrogi popeth ydych chi'n neud mwyn ni. A dyma'r ddwy hefyd sydd unwaith eto wedi cydweithio ar greu llyfryn ar thema pwyllgor y chwiorydd. Llyfryn sy'n adnodd gwerthfawr, fel y gwelsoch chi dwi'n siŵr, ac fel y gwelwch chi eto, ar gyfer gwasanaethau a chymdeithas ein heglwysi. Pleser o'r mwyaf gen i rwan ydy gwahodd Carys Davies i gyflwyno'r thema ar gyfer eleni gan ddiolch iddi yn arbennig am ei chyswllt gweithgar â ni fel chwiorydd y Gogledd. Felly diolch i chi ferched, y ddwy ohonoch chi, am eich gwaith ardderchog. Dych chi wir yn cyfoethogi profiadau ni fel Cristnogion. A daliwch ati y ddwy ohonoch chi, ond cofiwch eu cyfleu chi'ch hunan hamddenna hefyd. Wel, pnawn da i chi gyd, a mae'n hyfryd bod yma yn eich pridd chi pnawn yma. Mond fel ddwy yn dydy pan oedden ni yn Geirwen yn dathlu hefo'n gilydd ac yn lansio thema pwyllgor y chwiorydd adag yna. Pwy sy'n cofio dybad be oedd y thema adag yna? Yna flwyddyn wedi mynd, yn gobeithio, bydd rei yn chi yn cofio. Wel, ar ran pwyllgor y chwiorydd ydw i yma heddiw yma, a mae'n bleser gen i lansio thema newydd ar gyfer 2023. Bywyd yn Iesu, y wir winwyddau, a'r adnod wrth gwrs yn gyfarwydd o Ioan pennod 15. My fi yw'r wir winwyddau, am tad yw'r gwynllanwr. A diolch i chi, aelodau Dathliad Genhadol Henaduriaeth Maldwyn, am ganiatáu amser i ni lansio thema eleni. Felly, dyma gyflwyno copi o'r llyfr thema i chi, Madam Llywydd, gan ddiolch o galon i chi am eich cefnogaeth ffyddlon i ni'r swyddogion ac i'r gwaith yn ystod y flwyddyn a'i theibio. Diolch yn fawr iawn i chi. Wel, mae ganddo ni le i ddathlu hefo'n gilydd pnawn yma. Rhaid ofn i fi gadw chi mewn suspens yn ddim hirach. Wel, thema llynydd oedd gobaith yn Iesu, yr alffa a'r omega. Dych chi'n cofio? A'r trw hyn yn thema ni ydy bywyd yn Iesu. Bywyd yn Iesu, y gwir winwydden.
Ac o ddifri, wrth i ni feddwl be arall allwn ni i ddymuno gobaith yn Iesu, bywyd yn Iesu. Gobaith byw a real yn yr alffa a'r omega. A wedyn bywyd helaeth, bywyd di-ddiwedd, bywyd tragwyddol yn yr arglwydd Iesu. A gobeithio wrth i ni ddarllen trwy y llyfr thema yma, y byddwn ni yn gallu gwerthfawrogi beth yn union ydy bywyd helaeth yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly daliwn yn gobaith a'n ffydd ynddo mwyn i ni dderbyn y bywyd llawn a bendithiol sy'n perthyn i ddeiliad teyrnas yr arglwydd Dduw, y gwynllanwr. Dyna'r rheswm cyntaf i ni ddathlu pnawn yma, fod bywyd llawn ar gael os arhoswn ni yng Nghrist y wir wynwydden, a'r holl rinweddau a ddaw yn ei sgil i ni o ddydd i ddydd. A da ni'n edrych ymlaen i glywed y fwy ar y thema gan Nerys maes o law. Ac yn ail, da ni yn medru dathlu yma pnawn yma, yn bod ni yn medru parhau trwy gyfrwng y casgliadau cenhadol i gefnogi prosiectau cenhadol yng Nghymru a hefyd ar draws y byd, llefydd fatha Romania, Lesotho, Japan, Hwngari, Mizoram Diolch yn fawr iawn am bob cyfraniad i'r casgliad, fel yn bod ni'n gallu cario ymlaen i gefnogi ein brodyr anchwiorydd mewn gwledydd eraill. Hefyd, mae'n diolch ni'n mynd i bawb sydd wedi cyfrannu ar gyfer y llyfr thema, eleni, dros 20 ohonoch chi i gyd, a diolch i Meirion a Sarah Morris yn arbennig am y gwaith o lunio'r gwasanaeth a'r astudiaethau ar gyfer y rhifyn yma. A chi sydd hefo sgiliau a dwylo creadigol a mentrus, mae yna ddigon o waith llaw yn y rhifyn yma i'ch cadw chi'n brysur fel unigolion, ond hefyd gobeithio fel grwpiau hefyd o fewn yr capeli. A braf ydi gweld ambell i gynllun, da ni wedi bod yn cefnogi nhw yn y gorffennol. Un yn arbennig, da ni wedi cefnogi nôl yn 2016, Dress a Girl Around the World. Da chi'n cofio cynllun yna lle oedden ni'n gweu ffrogiau a trwsisa bach i ferched ag i hogia hefyd. A mi fuodd y prosiect yna'n hynod o boblogaidd. Felly, dipyn bach o therapi gwnïo am leni, hefo'r peiriant gwnïo. Neu dysgu gwnïo hyd yn oed, os da chi ddim yn gallu gwnïo. A wedyn, da ni hefyd yn dathlu y ffaith bod ni wedi medru rhannu 800 o'r copïau yma yn Gymraeg, llynedd, a 300 o'r ei Saesneg. Ond mi o'na ofyn am fwy. Felly, da ni'n dathlu leni bod y cylchrediad yn fil o gopïau. A diolch yn fawr iawn i chi gyd, gwych iawn am rannu ac am ddosbarthu. Ac felly, da ni wedi argraffu mwy, felly os da chi eisiau rhannu nhw yn fwy helaeth na da chi wedi wneud yn barod, mae croeso i chi wneud hynny. Ac wrth gwrs mae'r llyfr thema yma, nid yn unig ar gyfer unigolion, ond hefyd ar gyfer capeli, at ddefnydd cymdeithas yr eglwys, grwpiau, ella creu grwpiau newydd. Cofiwch bod Sarah yn ardaloedd y de a minna yn y Gogledd yn barod iawn i gynnal sesiwn ar yn thema newydd ni o fewn i gapel, grŵp neu henaduriaeth. A hefyd, da ni yn cydnabod
gwaith Aled Davies yn argraffu a hefyd Rhys Llwyd yn neud y gwaith cosodi gwych yma sydd yna ynde. Rwan mae yna gopïa ar y seti, ond os da chi eisiau mwy yna, da chi, mae yna fwy ar gael i chi gymryd heddiw yma ynde. Fydd Eirian y Fina yn dod rownd hefo mwy o gopïa ar ddiwedd y gwasanaeth. A mae gynnon ni hefyd gyflenwad ar gyfer cynrychiolwyr, ond dwi'n meddwl bod y rhan fwyaf yna chi wedi derbyn hynny maes o law. Felly gweddion ynde, cofion ni weddio am fendith ar y negas yn theman yn plith, am bob tystiolaeth o fywyd a ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist y ddaw yn ein sgil. Ac nid yn unig i ni ond i eraill ynde yn ystod y flwyddyn. Ac am bob cefnogaeth ynglyn â hyn, da ni'n hynod o ddiolchgar. Da ni hefyd wedi gwneud cerdyn bach i chi rannu yn ogystal a'ch llyfr thema ynde. Pidiwch â cadw nhw. Os da chi wedi defnyddio nhw a wedi gorffan efo nhw yna, da chi pasiwch nhw ymlaen fel rhan o'r genhadaeth bwysig yma. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn, Carys. Wel rwan, da ni'n cymryd cam i'r dyfodol. Ac yn symud o 2020 a thair i'r flwyddyn nesaf. Gan baratoi ar gyfer llwybr Dathliad Genhadol Merched y Gogledd yn 2024. Ond mi gawson ni groeso hyfryd yn Môn. Ynill trefnus ac anwyl criw Gwlad y Medra. Mae mwynder Maldwyn yn fwy na chwedl, ac yn wir i chi mae i'w deimlo yma. Yn 2024, mi gawn ni os fydden ni byw ac iach. Fynd i gyfarfod criw gweithgar henaduriaeth Flint. Sir y ces i'r anrhydedd o ddysgu ynddi, ac o adnabod cnewyllyn o bobl gwerth chweil, a rhai ohonoch chi yma heddiw. Un o feirionydd ydw i gyda llaw, ac yn teithio i Sir Flint yn ddyddiol. Ond yn gwario fwy o'n orien Sir Flint, nag ymerionydd am flynyddoedd lawer. Dwi'n edrych ymlaen yn barod, a gobeithio bod chi eisiau i gyd hefyd, ac y byddwn ni yno. Ond oes na groeso i ni yno? Isio cymryd un byd yn ganiataol nag oes? Wel, gai wahodd un o ferched anwyl a chroesawus yr henaduriaeth i rannu ei chroeso â ni, sef Ceinwen Parry. Madam Llywydd ac anwyl gyfeillion, pleser o'r mwyaf a braen sarithol i mi fel Llywydd Cyfeisteddwr Chwiorydd Dosbarth Flint yw cael estyn gwahoddiad i bawb ohonoch i ymgynnull yn ein hardal ni yng Ngogledd Ddwyrain Cymru yn 2024. Y tro olaf i'r sesiwn genhadol fod yn yr Wyddgrug oedd ar 2 y Seithfed 2013. Ond wrth gwrs, bu llawer iawn o newidiadau yn ystod y ddegawd aeth heibio. Yr adeg honno yn 2013, daeth y cyfle i ni estyn croeso a bu'r grŵp o 2 capel ar 10 yn ddiwyd yn paratoi. Mae'r cyfeillgarwch a ffurfiwyd ac a ddatblygodd wedi parhau yn gryf, rhywbeth gwerthfawr iawn a drysori'r gennym ni yn wir i chi. Erbyn hyn, 9 capel yw ein cyfansw, ond gallaf eich sicrhau y byddwn yn edrych ymlaen at eich croesawu yn gynnes iawn i gapel Bethesda yr Wyddgrug ar ddydd Iau, Mai yr Ail, 2024.
i un cyfarfod pnawn am 2:00. Dyma gyfle i chi ymweld â thref a chapel Daniel Owen, Roger Edwards a John Ambrose Lloyd. Mae maes parcio eang yn agos iawn i'r capel a gobeithiw'n gael gweld llawer o wynebau cyfarwydd cyfeillgar yno efo ni. Daw mwy o fanylion wedi'r pwyllgor gyfarfod a threfnu, ond rydym ni, chwiarydd dosbarth Flint, eisoes wedi cychwyn ar yn gwaith o drefnu. Un newid arall yw enw'r cyfarfod, ac felly rydym yn awyddus iawn i chi ddod atom ni i dderbyn bendith y Dathliad Genhadol yng Nghapel Bethesda yr Wyddgrug ar yr 1 o fis Mai 2024. Diolch i chi. O'n i ddeitha chi mi fasa'n e groeso, ac mi fydd na, dwi'n gwybod. Unwaith eto, eleni, mae'n trysoryddion lleol ni wedi bod wrthi'n ddygyn. Mewn cyfnod digon anodd, yn crynhoi casgliadau ei hardaloedd, a'i gofalaethau, a'i heglwysi ei hunain. Menna Jones ydy'r un sy'n derbyn y cyfan, a hi sy'n rhoi trefn ar yn casgliadau ni. A deud y gwir, tho chi'n de, na fyswn i'n deud i hi, mae'n well na dim un rheolwr banc. Mae'n annwyl, mae'n drefnus, a dim yn cymryd bob peth ganddo ni. O, gobeithio, dwi'n gwybod bod ne un o stad mwy o bobl banciau yma yn y gynulleidfa. Mae ddiwch i mi. Pnawn da. Mae'n braf cael bod yng nghwmni'n gilydd unwaith eto, a chael diolch i chi wyneb yn wyneb am eich cyfraniadau. Gair bach ydy diolch, ond mae'n golygu llawer. Fedra i ddim diolch digon i'r holl drysoryddion am eu cymorth gyda'r gwaith. Criw bach ymroddgar, ac erbyn hyn dwi'n ei galw'n ffrindiau. Gai ddiolch hefyd yng nghyd swyddogion, Irian y mama, Miriam y fancw, a'r Irian arall wrth gwrs, am bob cymorth a chefnogaeth. Wel, mae'n bleser gen i gyhoeddi, a dwi wedi gweld y blychau casglu yma, a dwi'n hyderus wedi cyfri'r casgliad heddiw, fyddwn ni wedi cyrraedd 1,010 o bunnoedd. Dipyn bach llai na llynedd, ond wrach bod ne lefydd heb anfon eto, mae'n rei yn ei gadael i tan y munud ola. Ond cyfle heddiw i ddiolch a cyfle i ddathlu. Diolch i ti am dy drefnusrwydd a dy ymroddiad arferol efo beth bynnag wyt ti'n neud, a diolch yn fawr iawn i chdi. Dych chi am droi rwan i'r 7th emyn, os newch chi, yn y daflen, y 7th. Sef emyn William Thomas ar y dôn Meirionydd. Gan nodi'r bendithion y gawsom ac y gallwn ninnau ei rhannu o gydweithio a'n gilydd. Y 7th. Bendithiaist waith ein dwylo. Coronaist lafur dyn. Dydurion drigareddau gyfrenaist i bob un. Rhoist had yn llaw yr heiwr. Rhoist i'r medelwr nerth i gasglu'r trigareddau sydd i ni'n gymaint gwerth. Rheolaist y cymylau, y glaw, y gwynt a'r gwres, y ddeiar gras a'r awyr dyneraist ein lles. Am lawnder dy fendithion heb ball i deulu'r llawr. Pa dafod all beidio a chanmol denw mawr?
Rwan, maen nhw'n deud i mi bod yn person gwadd ni heddiw yn teimlo'n nerfus iawn. Ond, jyst i ti fod yn gwybod, mae yna gryn edrych ymlaen at anerchiad yn person gwadd ni bob blwyddyn. Ond mae cyflwyno nerys sudol yn fraint. Dwi wedi bod yn meddwl, does dim gwir angen i chyflwyno hyn agos. Pam meddwl rai yna chi, wel mae gan ei gysylltiadau agos a sawl henaduriaeth, a hynny ers y blentyndod i. Mi gafodd ei geni, a'i magu yn Llangefni, i addysg yn ysgol gyfyng Llangefni, cyn aros yn reit agos i Sir Fôn drwy fynd i Fangor, i astudio Cymraeg ac addysg grefyddol. Mynychodd Gapel Moreia Llangefni, a hynny ers yn ifanc iawn gan mai dyna'r capel ble mae'r teulu yn aelodau. Ac os dwi'n iawn, mae yna rhywun o dy deulu di yma heddiw yn does Nerys. A dy deulu yn hyfres di. Gan nhw'n drystio di neu rhywbeth. Lle ydych chi gyfeillion? Lle mae mam Nerys? Reit, helo mam Nerys. A lle mae mam Carwyn? Wel, helo i chi'ch dwy. Diolch i chi am ddod i'r ei cefnogaeth sydd fydd angen i chi afel ni llaw i ar y ffordd allan. Cafodd ei derbyn yn gyflawn aelod yn ystod gweinidogaeth y parchedu Christopher Prw, gweinidog llawn ymroddiad, a oedd yn barod i roi cyfle i bawb o bob oed fod yn rhan o fwrlwm yr eglwys. Ac wrth gwrs, mi fanteisiodd Nerys ar hynny. Aeth ymlaen i gwblhau cwrs ymarfer dysgu, ac yn 2012, mi symudodd i dros y Berwyn i'r Dre Newydd. I weithio fel athrawes addysg grefyddol yn ysgol uwchradd Caerenion, yn Llanfair Caerenion. Profodd gynhesrwydd a chroeso Sir Drefaldwyn yn fawr iawn a'r cysylltiadau wedi parhau wrth gwrs. Yna symudodd i lan uwchlyn i'r nefoedd Meddai, y lle agosau i fferm Meddai eraill, i weithio fel symudodd i lan uwchlyn i ddechrau gweithio gyda Chymdeithas y Beibl a hynny 2014. Fel rheolwraig canolfan a swyddog addysg byd Mary Jones yn Llanecil ger y Bala. Bod y ganolfan wedi gweld newidiadau yn ystod y 9 mlynedd diwethaf, mae Nerys yn credu'n gryf ar hyn sy'n allweddol yw bod hanes ysbrydoledig Mary Jones yn rhan o sefydlu Cymdeithas y Beibl, a bod hyn yn allweddol o stori'n Cristnogaeth ni. A dylem ymfalchio fel Cymru yn hanes Thomas Charles, Mary Jones ac eraill tebyg. Yn briod gyda Carwyn, a mae ganddyn nhw 2 o ferched, Miriam yn 5 a Margied yn 10 oed, wythnos diwetha. Mae nhw wedi ymgartrefu yn Llanuwchlyn ac mae nhw wir wedi ymgartrefu, mae'r rhaid dweud. A hynny ers blynyddoedd. A'r capel yn naturiol yn rhan fawr o'i bywydau nhw. Braint fawr i Nerys oedd cael ei chodi'n flaenor yn eglwys Glan Aber Llynedd. Rwan, dwi'n meddwl bod Mrs Mary Thomas yma, yndi? Llanuwchlyn, dwi wedi gweld Mary yma. Gwrandwch yn ofalus ar hyn, Mary. Doedd dim angen ymestyn y drysau pan esoch chi mewn, ond fe fydd ar y ffordd allan. Gwrandwch chi yn ofalus ar hyn. Un o'r bobl mae gan Nerys bar, a nid y fi sydd wedi sgwennu hwn, Mary. Iawn, nid y fi sydd wedi sgwennu hwn. Fe ddeudais chi ar y ffordd allan pwy nas. Un o'r bobl mae gan Nerys barch mawr a meddwl uchel iawn ohoni yw ei chydflaenor Mary Thomas. Mae cysylltiad Mary a Chymdeithas y Beibl yn wybyddus ei gwaith yn llunio llwybr Mary Jones ac fel ysgrifennydd y gangen leol ym Mhenllyn. Mae ei chefnogaeth i'r ganolfan ac i waith Cymdeithas y Beibl yn gyffredinol yn arbennig. A dyn ni'n diolch i chi am hynny, Mary. A'r cyfan yn cael ei wneud yn dawel a diffws. Ac yn ôl Nerys ei hun, mae cael rhai fel Mary ac aelodau eraill o'r gangen yn gymorth ac yn gefn yn y ganolfan yn golygu cymaint iddi ac i'r staff. Rwan, dyna chi wybodaeth amdani.
ond diolch yn deud y cyfan. Mae Nerys yn meddu ar berson, fi sy'n dweud hyn rwan, okay? Ola'n uwchlyn y dos o wybodaeth diweddara. Ond fi sy'n dweud hyn rwan. Mae Nerys yn meddu ar bersonoliaeth hyfryd. Ac ar egni creadigol, ac mae'n donig i fod yn ei chwmni hi. Dwi'n gwybod y byddi di Nerys yn rhannu'r tonig hwnnw a ni y pnawn yma. Croeso cynnes i ti. Pnawn da. Diolch yn fawr iawn i chi am y gwahoddiad. Diolch, Erian, a diolch yn fawr iawn i'r pwyllgor. Chymod beth, sa chi wedi mynd i crynhoi'r cyflwyniad yna, jyst dweud bod fi wraig Harwyn Sydol, os o pawb yn gwybod pwy dwi. Dyna beth dwi'n gafel arfer. Ond wir, diolch yn fawr i'r pwyllgor am y gwahoddiad. Mae o'n gymaint o fraint. Dwi'n wirioneddol ddiolchgar am y cyfle. A dwi wedi bod yn ymwybodol o'r enw'r sesiwn chwiorydd ers o'n i'n yr arddegau cynnar yn mynd rownd i gasglu arian a ran Capel Moria Llangefni. Ac chymod be, oedd o'n cymryd oria. O'n i'n cael di tŷ, o'n i'n cael panad, o'n i'n cael jungle, ond o'n wir mwynhau'r gwmnïaeth. Felly roeddwn ni ryw led gyfarwydd ers yn ifanc efo'r sesiwn, yn arbennig o dan ddylanwad rhai fel y diweddar, Mrs Beryl Brymor Jones, a oedd yn aelod yng Nghapel Maria, ac oedd hi rywun oedd yn mynnu sgwrs yn aml ac yn dangos diddordeb mawr yn yr hyn o'n i'n neud ar y pryd. Rhywun da chi'n nabod wrth gwrs gyn gyfarwydd iawn gyda fel cyn genhades. Ond i ddweud y gwir, ella dy cynnig o'n i'n dallt yn iawn be oedd gwaith y sesiwn, a nad o rwy'n yn sylweddoli gwerth y genhadaeth ar y pryd. Ond ers 2014, wrth ddechrau gweithio gyda Cymdeithas y Beibl, nid yn unig ynghlwm â gwaith yng Nghymru, ond hefyd wrth weld pobl yn dod ar draws y byd i'w weld ar ganolfan, a rhai yn dod i Lanycil i weld bedd cenhades arall wrth gwrs, sef Gwen Rhys Roberts. Mae hyn wedi deiaru rhyw gymaint heb yn ei wneud yng Nghapel Maria, wrth weld ffrwyth llafur gwaith y cenhadon ar draws y dŵr. Mae hyn wedyn yn plethu'n syth efo'r dau ddarlleniad glwsom yn y gwasanaeth dechreuol. Ac i ryw radda, mae'r ddau yn baralel. Y cysyniad o dyfiant, ffynhonell y tyfiant, a chanlyniad y tyfiant. A chanlyniad y cwbl i'w dwyn ffrwyth. Mae'r darlleniad o wirwynwydden yn gyfarwydd, ond illa dydy'r llall ddim cweit mor gyfarwydd. A mae bron yn adleisio dam y gerheuwr. Yr hyn sy'n gyffredin rhwngthyn nhw, ond i bod na faes, bod na blanhigyn, a bod na ddwyn ffrwyth. Ond yn amlwg, mae yna wahaniaethau hefyd. Enghraifft gyda'r wirwynwydden, dywedodd Iesu, os gwnewch chi aros yno fi, a mina yno chi, bydd digonedd o ffrwyth yn eich bywydau. Tra bod yr ail ddarlleniad yn debyg i ddameg yr heiwr fel dwedais, wrth i ni gael ein disgrifio fel heiwyr yr had, ond yn ddibynnol ar y fendir Duw i sicrhau'r tyfiant. Ond hyd yn oed yna gwahaniaethau yma, ni ellir amddifadu'r ffaith fod gennym rôl i'w chwarae yng ngwaith Duw. Mae dwyn ffrwyth yw'r rhan o'r gwaith hwnnw, ond fod y llwyddiant yn pwyso'n llwyr ar bresenoldeb a bendith Duw. Ni yw'r canghena, ein braint yw dwyn ffrwyth, ond mae'r rhaid i'r gangen fod ynghlwm ar wynwydden. Ni yw'r heiwyr yr had fydd yn tyfu ac yn dwyn ffrwyth, ond Duw sy'n rhoi y tyfiant. Ond be mae hyn yn ei olygu ni heddiw? Ac wrth i mi drio atab hynny, dwi'n mynd i bwyso'r ymhrofiadau am gwaith gyda Chymdeithas y Beibl a hanes a dylanwad Mary Jones. Ella mae'r lle gorau i ddechrau yw gyda ni yn hunan y canghena. Pan dyn ni'n edrych yno ni yn y berthynas, lle da ni'n ffitio yn y darlun wirwynwydden gan Iesu? Ydym ni fel tystion Iesu Grist yn canghena, yn ddibynnol ar ein perthynas efo Iesu, sef y wynwydden, efo'r braint o ddwyn ffrwyth. Neu o edrych ar darlun gen Paul, wedi rydyn ni gyda'r fraint o hau a hadau. Pa rydyn nhw'n wneud ar gwaith gyda Iesu, rydyn nhw'n dearu a bod yn gris ganolog. Rydyn methu bod yn gangen ddigyswll,
fel mae Iowan 15:5 yn dweud ni. Fi ydy'r wynwydden, chi ydy'r canghena. Os gwneud chi aros yno fi, a mina yno chi, bydd digonedd o ffrwyth yn eich bywydau. Ond ni allwch wneud dim ar wahân i mi. Ysgogiad mawr Mary Jones mewn bywyd oedd ei ffydd wrth gwrs. Oedd wedi wreiddio yng ngair Duw, gweddi, defosiwn a coedfa. Be di ysgogiad ni? Be di canolbwynt ein Cristnogaeth a'n y ffydd ni? Gweddi, defosiwn, addoliad, rhannu, ysgosil ac yn y blaen. Weithiau, gallwn ganfod ein hunan yn troi'n golygon normodol at y pethau materol o fewn ein eglwysi, yn enwedig mewn cyfnodau heriol, ond daliwn ati i sicrhau mai ffydd a pherthynas byw a Iesu Grist yw'r canolbwynt bob tro. Rwan i bod wedi cynabod ein hangen o fod mewn perthynas gyda Duw. Gadewch ni ystyried sydd un ydy'r Duw byw y mae gennym ffydd yno, a'r wir wynwydden Iesu Grist. Mae'n amlwg bod ffydd yn yw yn allweddol y mywyd Mary Jones. Roedd yr adnabyddiaeth o Dduw wedi cychwyn ers yn ifanc iawn, ac mae wedi cael ei bedyddio yn yr eglwys o ddi, roedd hi'n cerdded 2 filltir yr oedfa yn y capel i glywed gair Duw. Cymaint oedd ei hawdd i ddyfnhau ei pherthynas â Duw, bydd yn cymryd i fferm ger llaw i ddarllen eu copi nhw o'r Beibl, a mae sylaw yn gwneud y daith i brynu Beibl ei hun. Wedi tyfu'n oedolyn, byddai'n teithio dipyn i glywed y gair, ac wedi ysgrifennu yn ei Beibl yn ei llaw ysgrifen, mae rhai o destynau'r pregethwyr mawr ar y pryd, ar ôl ymweld â'r sesiynau ag ati. Roedd ei harglwydd yn ganolog yn ei bywyd, ac yn wyneb heriau a phrofedigaethau bywyd, gwyddai beth oedd cynhaliaeth yr arglwydd drwy'r ffydd. Ym mhob peth byddwn ni'n ei wneud, boed ni'n ei wneud hynny mewn perthynas byw ar arglwydd, a phrofi ei agosrwydd a'i berthynas byw â ni fel boncyff i'r gangen, yn gadernid, yn faeth ac yn gynhaliaeth. Nid digon popeth hebddo ti, bara ein bywyd, cynnal ni. Pan ydym yn meddwl am ein cenhadon fel Mrs Beryl Brymor Jones a Gwen Rhys Roberts ac yn y blaen a'r cenhadon heddiw, be maen nhw'n ei wneud ydy rhannu stori Iesu eraill gael profi hynny. Maent yn gweld y ffydd yn werthfawr ac eisiau ei rannu. Ac oni dyna welodd Thomas Charles a Mary Jones, ei anger dros y ffydd ac i eraill gael profi hynny. Yr her yw gofyn lle mae Duw yn ein gyrru ni, lle da ni am weld y ffrwythau'n datblygu, a lle mae o am weld ffrwyth ein llafur ni. Yn naturiol mae hon yn her, oherwydd fel mae adnod arall yn ei ddweud, mae'r cynheuaf yn fawr a'r gweithwyr yn brin. Mae'r ymwybyddiaeth o air Duw yn prynhau yn ogystal â'r ymwybyddiaeth cyfraniad Mary Jones ac eraill i ledeiniad gair Duw yng Nghymru. A mi fyswn i'n dadlau bod pobl tramor yn gwybod stori Mary Jones yn gystal os nad yn well na pobl Cymru, ac yn sicr yn ymfalchio ac yn gwerthfawrogi'r hyn mae'n ei wneud yn fwy. Achos mae gymaint o bobl o wledydd tramor wedi ymweld â'r ganolfan. Ar y niwrnod cyntaf i nôl yn yngwaith pythefnos yn ôl ar ôl cyfnod mamolaeth, mi groesawon ni 6 pobl o America, a hynna'n 6 pobl ar wahân i gilydd dim un grŵp. Dim awth dwytha, oedd na bobl o'r Swistir a'r Iseldiroedd, ac roedd bob un ohonynt wedi cael ei magu yn gwrando ar y stori Mary, a'i ffrindiau a teulu wedi gwirioni i bod yn teithio i wlad Mary Jones. Maent yn dod â'i copi o'i llyfr stori Mary efo nhw. Ei tebyg i'r rhain, ella bod gennych chi rei tebyg adra hefyd. Gyda ni bod math ar ein yn ganolfan, a rhai mewn sawl ieithoedd. A wedyn maen nhw'n egluro ni sut mae'r stori wedi bod yn gymaint o ran o'i magwraeth, sy'n mae wedi aros gyda nhw, a'i hysbrydoli ac yn ei basio ymlaen i'r genhedlaeth nesaf. Ar y llaw arall, yna rai pobl sy'n lawer mwy lleol, ddim yn gweld pwrpas i'r ganolfan, a'r hyn rydym yn ei gynrychioli, ddim yn gweld ei werth.
Ydy hynny oherwydd anwybodaeth, oherwydd nad yw'n rhywbeth sy'n apelu atynt, neu rhywbeth arall. Ond, da ni dal yna. A dydy'r ganolfan ddim wedi cael yr blynyddoedd hawsaf yn ddiweddar. Ond mae gennym gymaint o waith i wneud yn hyrwyddo'r ganolfan, a'r hyn rydym yn ei gynrychioli. Da ni wedi ailagor yn raddol, ar hyn o bryd yn agor 1 diwrnod yr wythnos ac ar agor i grwpiau sydd wedi trefnu flaen llaw. Ond mis nesaf, da ni'n hynod edrych ymlaen yn mwyn cael agor go iawn yn mis Mehefin. Ac mae Cymdeithas y Beibl yn angerddol bellach dros barhad a ffyniant ar hyn sy'n digwydd yn Llanycil. Ond ydych chi dal yma hefyd. Mae pob eglwys wedi gweld heriau'r pandemig yn ychwanegol i'r heriau oedd yn bodoli eisoes. Ond heddiw, llawen hawn ein bod wedi dod at ein gilydd am ei bod yn angerddol dros y gwaith ac am weld parhad i dystiolaeth Iesu Grist yn lleol ac yn y maes sydd yn ein gofal. I lawar, yn cynnwys fi fy hun, mae meddwl am y genhadaeth yn gwneud i rywun feddwl am y genhadaeth dramor. Ac yn naturiol, mae'r genhadaeth dramor dal yn bwysig, ond fel bynnag, rhaid cynabod ein bod hefyd yn byw mewn maes sydd angen cenhadaeth. Felly lle mae Duw yn galw ni? Y man cychwyn ydy nabod ei maes cenhadol. Does dim pwrpas meddwl bod un cynllun yn addas i bawb. Mae bob ardal yn wahanol. Mae Chynlleth, Llangefni, Llanuwchlyn, Porthmadog, Llamacerinion ac yn y blaen, mae pob un gyda'i anghenion ei hun. Mae Cymdeithas y Beibl yn gwneud hynny drwy gynnig y Beibl neu ceisio gyflwyno mewn amrywiol ffyrdd ar gyfer meysydd neu cynulleidfaoedd gwahanol. Enghraifft, mae yna app y Beibl, lle mae modd gwrando ar y Beibl i gyd yn y Gymraeg. Mae yna Beibl brel, cynllun agor y llyfr sy'n mewn ysgolion wrth gwrs. Mae gen i hefyd y llyfryn bach yma, gafodd ei olygu gen Christine Daniel, Julie Edwards a Sarah Morris chydig o flynyddoedd yn ôl. A mae gen i lwyth o hein, croeso chi fynd un o hein efo chi. A beth ydi myfyrdod ar gyfer bob milltir o daith Mary Jones, 26 o myfyrdodau. Felly, os ydych chi'n mynd i weld i werth o mewn cyfarfod gweddi, plis dwch ata i'r diwedd a croeso chi gael copi. Mae yna bobl, os ydych chi, mae enwau adnabyddus iawn i chi sydd wedi cyfrannu'r llyfryn yma ac yn werth i gael. Yn braf iawn gweld sesiwn chwiorydd yn noddi prosiectau lleol yn ogystal â'r rhai byd eang. Acw yn Llanuwchlyn, da ni wedi cael yn hysbrydoli gan raglen Dorcas a chychwyn clwb gweud tua 4 mlynedd yn ôl. Dwi dal yr un mor hoples. Dwi wedi gwneud cap o hwnna di'r peth fwyaf, hwnna di'r limus dwi'n medru gwneud, ond yn mwynhau yr gwmnïaeth yn arw. Ond da ni'n cael ei hysgogi ni i dystio i gariad Duw ym mhob hwyth ar ffurf dillad y babis bach, blancedu'r digartref a nwydda i'r Wcrain. Cawsom naws ag ath ddatblygu gardd yr ysgoldy hefyd, gardd grisnogol, addas i bob oed, demensia gyfeillgar sydd yn agor i bawb o'r gymuned a thu hwnt, gan bod cariad Duw yn cwmpasu pawb. Ond rhag fod yn sôn am Llanuwchlyn yn unig, rydym yn gweld yn y bwletin Genhadol hefyd am yr ysbrydoliaeth yr adran Genhadol, a'i naw y megis y cynllun Gogledd, gweu ar gyfer elusennau yng Nghapel y Morfa a'r canu yng Nghapel Seio Newydd i bobl sy'n byw gyda demensia. Dwi rwan yn mynd i roi 2 funud i chi, ystyried yn eich seti, un syniad a gallwch chi feddwl amdano fyddai'n fodd i estyn allan o'ch eglwysi a hau hada yr efengil a cheisio dwyn ffrwyth. I'ch helpu chi yn eich rhaglen y dydd, mae yna, os ydych chi wedi gweld, lun bach o ffenest. Ac ychydig o flynyddoedd yn ôl, nes i ac Arwyn i Gaerdydd a ges i fynd i undeb y bedyddwyr yn Tabernacl yr Ais. Dyna di gwyliau gwraig gweinidog. Ges i fynd i undeb y bedyddwyr. Ac yn y capel hwnnw, yn Tabernacl yr Ais, mae yna ffenestri lliw eitha enwog. Dyna ffordd iawn, ynddi. A osodwyd yn y capel ychydig ar ôl yr hyfal byd cyntaf cof am y parchedig Charles Davies oedd yn cynwynidog yr eglwys. Ar y bob ffenast mae yna air
a nifer ohonynt wedi cael eu hysbrydoli gan lythyr Pedr, ac eraill o adnodau cyfarwydd megis ffydd, gobaith, cariad. Am y 2 munud nesaf, defnyddiwch y gair sydd ar eich ffenast yn eich llun fel sbardun wrth ystyried un syniad i hau'r hadar i fengil. Rhag ofn mae gennych chi'n ffenast, yr geiriau sydd yna ydy cyfiawnder, prydferthwch, gwirionedd, cariad, gobaith, ffydd, trigaredd a sancteiddrwydd. Dwi'n mynd i roi 2 munud i chi drafod efo'ch gilydd a gewch chi saib o'n wrando honna fi am chydig bach, felly trafodwch. Rwy'n rhyw 2 munud ar ben yma, gobeithio bod chi wedi cael chydig bach rhyw drafodaeth. Lla bod eich seti chi efo geiriau gwahanol hefyd, bod chi'n gallu trafod syniadau gwahanol. Dwi'n mynd i ofyn i chi rannu di byd ydych chi'n poeni, ond fel dywedais yn gynharach, mae'r syniadau yma yn unigryw eich sefyllfa chi. Efallai chi sydd wedi cael ffenast cariad, eich bod wedi meddwl yn ffyrdd o rannu cariad at yr unig yn eich cymuned. Chi sydd gyda'r ffenast cyfiawnder yn ystyried sydd wedi fod yn lais i'ch cymuned yng ngwyneb costa byw. Bod ffenest prydferthwrch am arwain at gynllun garddio a chanfod Duw yn rhyfeddod byd natur. A ffenest daioni am eich herio i fwydod i gartref yn eich trefi. A boed i ni fod fel y ffenestri hyn yn adlewyrchu y gwahanol rinweddau. Ond ar ddiwedd y dydd, mae gennym hadau. Hadau efengil gras a chariad Iesu Grist. Hadau efengil y bu Mary Jones, Thomas Charles ac eraill yn ysgogiad i'w rhannu. Dychwelwn o'r sasiwn genhadol yn genhadon. Yn y maes cenhadol hwn sydd yn ein meddiant ni, gan gydnabod y fraint o gael ymwneud â'r gwaith hwn, tra'n cadw'r enw'r arglwydd Iesu a'n ffydd yn yw yn ganolbwynt i'r cyfan. Amen. Ond ydych chi'n gweld oedd hi wrth i ffordd i o gyflwyno. Mod i gobeithio wedi dweud y gwir amdani, mae'n donig. A nid yn unig mae'n donig, ond mae yna rhyw ryddin i'r tonig hefyd. Diolch yn arbennig i ti'n Eris yn gyntaf am dderbyn y gwahoddiad ac yn ail am rannu â ni hefyd. Diolch yn fawr iawn i ti. Mi gofiwn ni gobeithio cofidisau hefyd. Gai ddiolch rwan yn gyffredinol i bawb. Diolch i chi yn arbennig oherwydd diolch ots faint o weithgaredd sy'n mewn gan henaduriaeth, gan y capel sy'n yn derbyn ni. Diolch bwys faint fydde'n digwydd hebddo chi. A diolch i chi am wneud yr ymdrech i deithio, rhai yn chi wedi teithio o bell. A gobeithio newch chi fwynhau cwmni'ch gilydd ac yn cewch chi daith ddiogel ar y ffordd adre. Dwi hefyd angen diolch yn arbennig i ryw griw bach. Diolch yn gyffredinol i bawb sydd wedi gwneud i'r rhan pnawn i'r casglyddion ac i chi'ch dau yn arbennig. Diolch yn fawr iawn. Chi gobeithio bod chi hefyd wedi mwynhau yr achlysur. Diolch yn arbennig i Miriam Lewis, ein ysgrifennydd gweithgar ni. Di ffys, a dew, mae'n weithgar. Dwi wedi diolch eisoes i Mena ein trysorydd, mae'n ofalus dros ben. Ac i eirian arall. Wel, deud y gwir, fi ydy'r eirian arall. Honna di'r bos. A dwi'n siŵr wrach mae'n eirian arall yn y gynulleidfa hefyd, os na. Ond da, iawn, mae gorau powia honno ni sydd. Ni pawb sy'n cytuno. Ond beth bynnag, diolch yn fawr iawn i Miriam ac i Mena ac i Eirian. Mae Eirian yn trefnu ni ac yn lliwio'n gweithgareddau ni yn effeithiol dros ben. Diolch yn fawr iawn i chi gyfeillion. Fe na i ni hebddo chi dwch.
Mae yna rhai i swyddogion wedi'w hethol hefyd. Ac mae nhw'n wedi derbyn, a mi fydda'n hwsa'n dechrau ar ei gwaith cyn pen dim, felly dyn ni'n falch iawn o hynny. Dyn ni wedi gorffen cael y swyddogion eto, cofiwch. Felly os ydych chi'n deheu am wneud rhywbeth, cysylltwch â fi. Pam ydych chi'n gwenu? Dyw hen agwedd felly sydd yn cymdeithas ni'n da. O rwan, diolch hefyd i Glyn Rhydderch am ei waith eto eleni. Yn dwy'n i gof popeth sydd yn digwydd yma. A mae o'n gofyn, newch chi ar ôl i ni roed y fendis, newch chi aros lle ydych chi, iddo fo gael tynnu ambell i lun llonydd am o'n i, neu ffilm, fel bod o'n gallu cael padding, dyna diod i gwir, cael padding i'r fideo fydd o'n neud. Ond o'n dweud, ych chi'n griw mor hardd, mor drwsiadus. Ond o'n dweud, sef wrth i fod. Ond cofiwch, os ydych chi'n dymuno peidio bod yna, peidiwch ac aros, cofiwch, da ni'n eisiau gwneud ffôl o neb. Ond aroswch. Dyn ni gael deud bod ni wedi bod yma, ac mae da oedd i ni fod hefyd. Rwan mae gennym ni yr emyn i'w ganyn, does, sef yr emyn lle byddwn ni'n cloi bob amser yn gweithgareddau. Sef yr ola ar eich taflen rhif 10. Ac mae'r emyn yma yn cloi ein gwasanaeth mewn gwir ysbryd o ddiolch ac o ddathlu. Dim bod ni eisiau rhyw barti mawr, ond mi ydyn ni angen yr ymdeimlad o ddathlu. Ac yna, ar ôl i ni ganu, mi gawn ni gyfarch yn gilydd yn y fendis, cyn gwahanu un broedd, ac fel ddudodd Nerys, un gwaith yn y gymuned, fel unigolion ac fel cymdeithas o Gristnogion. Felly gadewch ni droi at emyn rhif 10. Dwi ddim yn mynd i'w darllen ni, oherwydd ydych chi'n ei gwybod i'n iawn. Ond canwch chi gyda garddeliad, newch chi?
Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.